Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 6 siq bala 14 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, sharnoeq-eu tsawq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lormav sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 18-anr nae 25-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr aqcawq maqmawr nyani lavtsoeq-eu tsawrhaqzaq-euq iqbax hawr-eu yawhaiq jeq mr gar, Miqyaer nuima paer-eu lafkhoer tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu garkawv, mq-anr nae panmaeq lef-eu mae. Miqyaer-euq garkawv aqyawfmaf byacaevni siqduq mawrduq nya paq-aer, Miqyaer nae panmaeq taq-euq khawf, aqyawfmaf khoerlof-aer ghae-eu mirnae, aqyawf yarkhaq dar-euq mae. Miqyaer mqbae mirbae ngae tiqnan nae maqhaw mawrnya-eu jeq pyeuf-eu aqyawf-euq lafkhoer anr-eu baoq hawr-eu, aqyawf mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer pyeuf-eu garkawv byacaevni siqduq mawrduq lar-euq mae. Aqyawf nae mrtaq-euq gar-anr haw-awr, khoerlof-aer siqduq nya-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf maqpyaer dzeur nya-a. Aqyawfmaf Miqyaer-anr siqnya-eu khawf, taqhuiq taqmanr naeq geur-eu lof-aer, maqtaqhuiq maqtaqmanr-eu uqtaf, aqyawf-euq guiqlanq-anr maqsiq nya-a. Aqyawfmaf tiqjeq-iq maqnoeq dov nya-aer, nuima khaeqbanq zanrtsuini jav-eu mae. Yawganr ma laer yawqhar yawqha aerkhawf, aqdzawq argan-anr dur-eu mae. Shir-eu maqbaw-eu Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, shirnya-eu jeq-anr durler ni taev taq-euq mawrkawr pyeuf-eu, tsawrhaq mawrkawr, arjir mawrkawr, oeqkuir oeqlaf tsof-eu jeqzaq mawrkawr, mirtsa dzoeq dzoeq-aer can-eu jeq-euq mawrkawr, heudeuq-anr uqduq tanq-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer nae tsawrhaq khoerdeuq-anr aqyawfmaf nuikhanr jav-eu jawf duidui-eu jeq lafkhoer ardzae naeq-awr, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq shafdawr duidui paq-aer ghae-eu jeq mrtaf-euq mae. Miqyaer-euq garkawv tsaq-eu dawr-eu jeq yur-awr, maqtsaq maqdawr-eu jaqmyawf myawf-eu jeq-anr par geuf-eu mae. Bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, aqyawf nae baetaq-eu jeq-anr uqduq tanq-eu mae. Bae-euq yawsanr ghaq-anr mqmaq maqbyav zarzir jaceuq luf-ur. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ghawqmyanrni maqghae-aer garjawq jawq ma gardzer, Miqyaer-aq sharnoeq-eu cawq nga. Maqmr ni ghae-eu hawq-anr tsergeuf-awq. Khoer-aq, aqdui yawqghaq navluf gharduq muiqdzaeq taef-a laer bofmyanq taq-euq garkawv ngar yagaq-euq ma. Marmarni ya aer nar-aq, khoerlof-aer aer-eu khoer-aq, aqyawf aqdir aqmar Miqyaer mae laer aer-eu paw kan dzaeq-eu sarkir-anr dur-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr-anr bae-euq gar hawngae, boeqboeq luvluv-euq narkhan paw yawqjeq navluf sharnoeq dov-awr, janrdov nya-eu tiq ghaq jawr-eu garkawv sarkir pyeuf-eu mae. Nuima-anr noeqsiq nya-eu khoer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf tsaq-eu maqtsaq-eu siqnya-eu narkhan yawsanrkhof bifnaeq-eu tiq ghaq jawr-eu gar toeqmaeq-eu mae. Dawqcar car-eu hawr-eu arbar mawrkawr janrdov laf nya-eu khoer khawf, Miqyaer mrdov shardov laf nya-eu jeq-euq arsaer pyeuf-eu mae. Kali-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr dur-eu garkawv panmaeq-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer Yawsanr Miqyaer cawqcawq tafle-eu khoer-aq, Miqyaer aqdir jawr-eu garkawv panmaeq-eu tiqjeq mae. Miqyaer aqdir jawr mae laer maqjan tsawrhaq deuq jawr mae laer Jarlif aqdui-anr aer-eu mae. Miqyaer aqdir jawr-awr, Jarlif yawoer dmq lafkhoer jan-eu tsawrhaq tiq ghaq, aqyawf naeq-aer cawqcawq taf-euq garkawv aqdui-anr lavnoeq naeqlaf-euq mae. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr, aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeq-euq mae laer, Jarlif dawqkawq khoer byanlar-euq mae. Khoermirnae, Aqbyaqhaq-anr Miqyaer-euq cawq laer kur-euq mae. Kakhof-eu Miqyaer-anr nawmaf mawr ghaq maqlor. Aqyawf-euq Zaqmar-anr marmar ni ghae-eu nawmaf-euq mqmaq maqbyav zarzir cawq bipyeuf lar-eu gharduq, aqyawf nae bif lef-euq mae. Zawr muiq-eu cawq tiq ghaq mawr ma. Aqyawf ngaq-anr jeqhuq gaq, gaq-euq lafkhoer sheuqlaf le-awr, aqyawf zaq bipyeuf lar mae. Yeqsur-anr sartsaev haw nar, mirtsaq khoertav muiqdui dui-eu cawq-aq, arbar narshmr lof-aer taefmae. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngar-eu garma, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garmanr kakhaw, noeqshaq dzae byovjir shawq. Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma-anr, yacanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngar-eu garma-anr, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq byovjir shawq. Yeqsur ngar nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq yawzir shawr. Yeqsur ngar naeq-aer jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef ma. Khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae